Es nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg nawb. Thaum pas tas nruab hnub kuv tuaj thaij ib qho thaum nruab hnub rau nej saib lawm yom. Ces yav hmo ntuj no kuv yuav tau tuaj thaij ib qho yav tsaus ntuj hais tias yav tsaus ntuj thiab yav nruab hnub ne ho sib txawv deb zoo li cas. Yav nruab hnub nws kuj zoo nkauj mus muaj nws ib yam, yav hmo ntuj nws kuj zoo nkauj mus muaj nws ib yam, nws kuj sib txawv deb kawg nkaus li thiab. Yav hmo ntuj ces paj teeb tawg liab vij vog rau ub rau no li no na, kho siab kawg nkaus. Teb chaws Amelikas yog ib lub teb chaws uas zoo nkauj thiab loj thiab dav kawg nkaus li. Yog li no kuv thiaj li tau tuaj thaij thaum yav tsaus ntuj rau nej nrog kuv saib hais tias thaum tsaus ntuj ne ho zoo li cas na. Es no kuv tuaj thaij ib qho li no rau nej tau nrog kuv saib os, hais tias zoo zoo nkauj kawg li no na. Kuv mus ceev zog lawm tab sis mas tej zaum nej yuav view me ntsis tab sis kuv tuaj thaij ib qho me no rau nej ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib xwb. Yog li no thaum kawg no kuv xav thov kom nej ib tsoom saib los yog ib tsoom phooj tsoom ywg ho kom like, kom share, subscribe rau kuv thiab yom. Yog li no ua tsaug rau nej lub sij hawm los nrog kuv saib na. Thaum kawg no thov kom nej ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj tsoom ywg khwv dab tsi kom tau dab tsi, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, khwv tau ntau kom noj tsis tag na. Kuv tsis paub hais los thov zam lub txim na. Yog li no nyob zoo nej sawv daws na. Kuv mus ceev zog lawm ntshe yuav ua rau nej ib nyuag mob taub hau me ntsis yom. Yog li no thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Es mam sib ntsib dua, nyob zoo nej nawb.